Mofilista yena a tloha a ikataletsa Dafita monna ya tsereng thebe ya hae a mo eteletse pele. Itse Mofilista ha tadima a bona Dafita a mo nyedisa hobane e le mohlankana fela e mogunwana ya sefahleho se setle. Mofilista a re ho Dafita, a ke ntja ha o tlile ho nna ka melao. Ya ba Mofilista o rohaka Dafita ka medimo ya hae. Mofilista e etsa ho Dafita, tlo ho nna ke ne dinonyana tsa lehodimo le dipatala tsa naha ya hao. Dafita le Mofilista o tlile ho nna ka sabo le ka lehumo le ka tseneng, nna ke tla boela ka lebitso la Jehova wa makgotla, Modimo wa makgotla a Israele eo o mo nyedisitseng. Kajeno Jehova o tla nnela matsohong a ka, o tla o nela matsohong a ka. Ke tla o bolaya ke o kgobe hlooho. Ke ne kajeno lena dinonyana tsa lehodimo le dibatana tsa naha, ditopo tsa makgotla a Bafilista. Le lefatshe lohle le tla tseba hobane Modimo o teng Israeleng. Le bongata bona bohle bo tla tseba hobane Jehova ha na molele ka sabo leo, le ha e le ka lehumo. Hobane kgolo ke ya Jehova, mme o tla re nela matsohong a rona. Lena ke lentswe la Modimo, Modimo o le hlompha. The victory is in the belly of Ella. Bana ba rona ha ba bolele maemong ao rona re boletseng bona. Ha re ka leka ho ba kgutlisetsa morao nakong tseo re neng re etsa dintho ka mekgwa ya rona, seo se ka etsa ba ferekane le ho sena difereke bophelo. Nako eo ba e phelang kajeno e fapane hole le nako eo nna le lona phetseng ka yona. MBB ya kajeno memoshisha ha e tshwane le MBB eo ba bang ba bontate ba thapela le bomme ba tlhokomela ba kileng ba ba makoa yona. Sunday school ya kajeno e fapane hole le eo bafumatsa le benghadi bana ba MBB ba bileng dintho tsa yona. Ka tsebo ya lona ho tloha Sunday school, MBB, MBN, Triple M, moo lona jwalo ka batswadi ba lona le le teng kajeno. Balena ya Dafita le Goliata e se e tseba
tsebahala. Re kopana le moshanyana ya dilemo tse 17. Sebaka ke dikilomitara tse 23 ka Leboya ho Bethlehem. Mohlomong re ka re Dafita o tlameha ho ile o hlomeletswe ke a moholanyana ho yena ditabeng tsena tsa bohle re ba hloka batho ba ka behang motheo wa dintho bakeng sa rona ha re shebile dintwa tsa bophelo, ba ka re lokisetsa nako ya ho ba ka hara kgotso hore bolella hore le ha re ka tobana le sekgobane sephinka se lekanang le kodia ka ba bophelo ba rona, le ha re ka feta ka hara kgotso ka moriti wa lefu a hlomehe ho feta maobane seo ha se bolele hore re ke ke ra kgona ho ema ka pela sekgobane sena. Ho na le ntho eo ke e hlwaileng baratuwa haholo ho batho ba baholo le ba fuweng matla ba sebedisang maemo a bona ho tlosa boitshepo ho bao ba ba bonang eka ba fokola ke dintho tsa bophelo. Ha e ba teng ntho eo re ka hara mekgatlo re tshwanelang selemong sena ho ithuta yona ke hore le ha motho a ka bona eka o na le dikgaello wa fokola ha bohlale o fella ka hara mahlo a hao ebe o sebedisa matla a Modimo a o fileng ona ho etsa motho enwa a sulafallwe ke ho ba ka hara mokgatlo. Bona ke bothata mafora ba bakgonyata ba o kopanang le bona ba Modimo ba fileng matla. Bana ba sa lesuwe ba hloka motho e moholo ya tla ba apesa ka boitshepo. O tla etsa hore hosane ha o kopana le Goliata a se ke a sheba bophahamo ba Goliata, a se ke a sheba dihlomo tsa Goliata, a hopole hore lehodimo ho teng Modimo ya hlolelang hore ba na le matla ho feta rona kapa tjhe. Hona Modimo ona o feketsang le ho hlola Goliata ke ona o tla re hlolela le ha re ka iphumana re le ka hara kgohlo tsa bophelo. Bana le baradi bana ba rona ba MBB ba hloka mentate wena MBN Triple M ba tla ba hopotsa hore le ha ka ba ka hara kgohlo ka tobana le Goliata ya tshwereng dibetsa tse fetang tsa ka, ya tshosang le bapese ka boitshepo ba hore ya ka lehlakoreng la ka o feta eo ke shebaneng le yena. Dafita wa ikgopotsa ha le ka hara kgohlo ela ha shebana le sera wa hlokahala to reflect mo a tswang teng mo Modimo o bileng le yena teng. Ho na le nako eo re tshwanelang ho ikgopotsa dibere le ditau tseo Modimo o re hlebetseng ho tsona. Modimo ona o ka lehlakoreng la rona o ntse o bapile le rona. Re be re re Hosana
se mona ka jeno ke ka lebaka la tseo Modimo o le etseditseng tsona. Mme ena ke nako eo re lokelang ho rorisa Modimo ho fa tlotla yohle eo lokelang. Re kena kereke e iponang le boikakasa. Ho qala morao mane o bitsa amen, re a hetla, re a sheba hore na ke mang enwa ya re amen, ebe batho ba o memotsa ka lebaka la amen eo o e bitsang. Modimo o senang dihlong, re karolo ya kereke e hlatswang ke dihlong, phamisa letsoho, re re glory to God. Ha o pola kgotlo eo o ntshitseng ka hara yona, ha o pola bere le tsena tsa taba tseo Modimo o ntshitseng ka hara tsona. Kgotlo tse ding di batla ho fetohela hlanya, re lebale hore re apere jwang, re lebale hore re ruile meriri jwang, re lebale hore re tsejwa ke ba mang, re lebale maemo a rona. Ho na le dikgotlo diphama tseo e reng ha o kena ka hara tsona, le haeba meriri ya hao ya tsitsubana ke tshabo, o phakise o hopole hore le ha nka tsamaya kgotlong ya moriti wa lefu nkeke ka tshoha bobele ha bo le bong, hobane o na le nna. Ha ne re shebile kgotlo, re hloka ba mme le bontate ba tsebang ho kgumama BN. Re hloka batho ba tsebang ho bolella Modimo o teka tafole pelaka ba ntshe diadima tsaka. Ha re hlola dintwa ka hara kgotlo ya ela, re hloka motjha ya sa beng le dihlong tsa hore o tlotsitse hlooho ya ka ka oli, mohope wa ka wa kgapatseha. Ha re bula mokgatlo hoseng hona, ha ke le hopotse hore ka hara kgotlo efe kapa efe eo le tla feta ka hara yona, tholo e lebetse hobane the victory is in the venue of Ela. Se taba hore sera seo phahametseng ka, it's not about the size. Ha se taba hore tsebo ya hae ya ntwa e hodimo hakana. Hopola hantle hore ha re santsane re shebella papadi ya makotofa, ntho ya bohlokwa eo re neng re mamela ha papadi e qala e ne e hore re hlalosetswe hore eo o leng mampudi o kakaladitse ba bakae, o hlotse dintwa tse kae ka ho lekana, o ile a kakalatswa ka makgetlo a makae. Ho na le bao ne o tla utlwa fela ho sa thwe ba ile ba kakalatswa, ho thwe sale a kakalatsa batho, ho se ba kile ba mo kakalatsa, empa o makale hore di-second fela a qeta ho kena ka hara lesaka, setebele sa pele se mo tsose fatshe. Ena enwa ya neng a telleha a mo kakalatse. Ho na le mokgoniata ya kalang kapa o shebang ka mahlo a bona ho fella ka hara mahlo a hae, a nyedise le ho rohaka Modimo wa hao, a di a tsebe hore le haeba e sale a kakalatsa batho 2024 backwards, 2025 o kopane le David a o seng. Ya re o tlile ho nna ka sabole le ka leholo le ka tsenene, nna ke tla ho wena ka lebitso la Jehova wa makgotla, Modimo wa makgotla a Israele eo o mo lebisitseng. Diphama ho na le bokgoliata ba bophelo ba hao ba tshwanelang ho utlwa mantswe ana ho tswa molomong wa hao selemong sena. Kgohlong e nngwe le enngwe eo o iphumanang o le ka hara yona, se ka dumella ho tshoswa ke bophama ba kgoliata. Seaparo sa hae, dihlomo tsa hae, ha se ka dihlomo fela tseo o nang le tsona, ha se ka dithuto fela tseo o nang le tsona, ha se ka tjhelete eo o nang le yona, ha se ka maemo a o nang le ona, ha se ka dipalopalo tse hodimo tsa bao ba kakaladitseng. Re ka hlolwa ntweng ena ka hara kgotlo, empa tholo ya rona ka hara kgotlo e dutse lebitsong. Ho na le bao Modimo o tla ba nehela matsohong a hao. Selemong sena ho na le tlholo ya ntwa tseo ka hara kgotlo
modimo o santse o di behile matsogo a se o tshwanela go se etsa ke gore present yourself for 2025 ka ra kgotlo ya gago. Don't be afraid to take a step into the valley of Ela. Ya bophelo o tla kopana le yona le ya dintho di ka ba thata ke ka tlholo e tla tswa ka ra kgotlo ena ya Ela moo ba bang ba tla tseba gobane Jehova wa rona ha na molele ka sabone ha sebedise maatla lefatshe a se ka lerumo o ka hlola ntwa tsa gago empa thulo ke ya Jehova mme o tla o nehela ba lwanang le wena go lwantsha matsogo a gago gobane thulo ya gago e ka ra kgotlo ya Ela o ke ke wa hlola ntwa o fitlhela ba sebete sa o kena ka ra kgotlo ya Ela le apere diaparo tsa kgotlo ya Ela e kgopotseng ha o ba thata bophelong ha dintho di sa o tsamaele hantle gore ka ra kgotlo ya Ela maatla teng ka ra kgotlo ya Ela dintwa di a hlolwa ha e be teng ntho e nngwe sera sa rona ke gore re lwana dintwa tsa rona mo re sa tshwanelang go di lwana teng gopola ka jeno gore ka ra mokgatlona ke sekgutlwana seo modimo o etseditseng sona gore dintwa tsa gago o di hlole teng ga o hloke seaparo seo se apereng empa seo se tlhokang ke dibitso le o tla mo seraka lona go le bolelela o se bolelela gore ga ke tle wena ka sabone empa ke tla ka dibitso dintwa tsa tumelo o tlile wa di hlola le ka ntle ka paka e mobe o keke wa tseba go lwana le ga o ka tsoga mogate ga o fetoile lelofa la mogate tseba o ipeya tlokotsing ya go tlholwa ke dintwa tsa go tsa bophelo fetola mokgatlho o o leng setho sa gago kgotlo e o lwanang tsa gago tsa moya ka gae le ga tsa bophelo di tla le o tubile wa iphumana o sotlwa moyeng ke tsa lefatshe go mola kgotlo ya Ela eo nkang maatla ka gae lwana dintwa tsa gago ka gara kgotlo ya Ela fetola mokgatlho o leng setho sa yona mo o tla tswang ka maatla le go apeswa ka go ga ke tsebe gore na jalo ka ntate wa thapelo o tsamaile leeto le na e sale o beya seaparo mo mokokotlong wa gago o lwana dintwa tsa gago based on what ga ke tsebe mme wa thapelo gore re o bitsa mme kapa re o bitsa mme wa merapelo ka lebaka la gobane dintwa tsa gago ga ona a statement method ya go lwana o sebedisa dirisepe tse fapafapaneng go lwana dintwa tsa gago tsa moya e re ke gopotse ka jeno gore ka gara kgotlo ya Ela ke mo o itseng ga fihla Dafita in the slaughterhouse yo Goliataneng a tseba gore o qeta dira tsa gae ka gara yona ya ba Dafita o tšhikisa dintwa a fetola slaughterhouse sena gore be slaughterhouse se bolayang Goliata go na le dikgutlo le dikgutlwana tseo lefatshe le di fetotseng di-slaughterhouse tsa bophelo ba bana ba batho go wena o se mona jalo ka Dafita ya fuwa monyetla zizojikiseng fetola maemo ha eba ona wena le dintho tse sa tsamaeng hantle ka gara mokgatlo fetola Dafita wa mokgatlo oo ha eba ona le Goliata ya pusang ka gara mokgatlo ke monyetla o modimo o fang ona fetola maemo ka gara mokgatlo oo ha eba o teng maemo a o neng o sitore wa jare ka gara mokgatlo o dutse ka leqeba o seng ona gore o ba bulwa mokgatlo pelo ya ka e be tlo utlwa bohloko apara seaparo sa Dafita hlobola seaparo sa mokgatlo dumella lebitso le maatla la modimo o re le o apese kena ka gara mokgatlo le monsena o lebetse seo se apereng o gopole o apere lebitso la Jesu go tlo ba le maemo a o ka gara ona o tla iphumana o sa dudiseha
hopola lebitso leo kenang ka hara mokgatlo ona ka lona. Bothata ba rona ke hore re kena ka hara mekgatlo re le badula-ditulo, re kena ka hara mekgatlo re le bomongodi, re kena ka hara mekgatlo re le dikomiti, re le bala lebitso leo re kenang ka hara mokgatlo ona ka hara ona. Tumelle hoseng hona ke bue le wena Goliata ya sutlang batho ka hara mekgatlo ena. He mekgatlo ya Modimo e fetile lepatlelo la kgotlo ya Ela mo bo Goliata e reng ha bapalletswe ke mathata a bona bophelo e be ba tlisa ka hara mokgatlo. Re ke hopotse letshwao la mokgatlo ona ke mo re kgumamang teng ha o le boima mme re tlisa mathata a rona. Ha re hloke Goliata ya tlang ka mathata a tlisa ka hara mokgatlo, empa re hloka Davida ya thenang dintho around a fetole mokgatlo. Sebae seo re tsebang hore re rapela le lokolohile, ha ona makukuno a dipele hore tla ba ka hara ona. Davida a kopana le Goliata o re o tla ho nna ka sabole, ke tla ho wena ka lebitso le fodisang, ke tla ho wena ka lebitso le fodisang, ke tla ho wena ka lebitso le lwanelang, ke tla ho wena ka sabole e folosang le ho namolela bofokodi dileng tsa hae, ke tla ho wena ka sabole e etsang hore kgotso e be teng. Ha e na kgatha empa e tla hopotsa hore mo re leng teng, what is our position? Ha se o tlisa dintwa tsa ka ntle ka hara mokgatlo, empa ke o tlisa kgotso ya Modimo ka hara mokgatlo. Re ke hopotse le Mbili o tletseng mona molekane wa ka. Re ke hopotse mme wa Thapelo lesedi lefifing. Re ke hopotse ntate wa Thapelo a nkoraya moya mo manamana ba lokela ho itshwarella teng ha difefo tsa bophelo di fihla. E se mo fetohe ya pufelang moya o bakgethosang. Re ke hopotse wena ngwana wa ka hore o tletseng mona molekane wa ka ka kgwahlela mo re lwanang dintwa tseo lefatshe le sitwang hore lwanela tsona. Mo kgutsana ha e fumama e bisa lebitso le mahodimo e ba menyako ya buleha mo ha mohloladi a fumama fatshe ka hara mokgatlo ona a bitsa lebitso le wa tlang ka lona. Baka ke hobane re na le ditlwaelo tsa diaparo tseo di di apereng. Ke kgutlele morao ke hopotse hore e na high presenter ka mokgatlo ena ya ba ba ka diaparo ba mapesa tsona. Thata ba rona ke hore diaparo tsa kereke di override moya wa Modimo ka hara rona. Diaparo tsa kereke di kwahela ha wa Modimo o lokelang o bonahale ka hara rona. Diaparo tsa kereke di etsa re lebale sepheo seo re se tletseng ka hara mokgatlo. Ke tla ho wena ka lebitso le lekolelang, ke tla ho wena ka lebitso le pulang mo ho kwetsweng teng, ke tla ho wena ka lebitso le ntwanelang bofokoding ba ka. Wena le monsena o tshwere eng ha o kena ka hara mokgatlo? Ebe o santsane o tshwere makukuno a le mosefetileng, ebe o santsane o tshwere dintho tse o tshwentseng le monse fetileng. Rona re tla re tshwere lebitso le matlafatsang, lebitso le bulang mo ho kwetsweng, lebitso le re lwanelang dintwa. Ke kopa o lebale ka tse etsahetseng maobane, hopola fela mo a o ntshitseng teng. Davida ke lwanne pele a kena ka hara kgotlo, o kopana le bana ba o deeply discouraged o kena ka hara kgotlo. Ke kopa fela o remind hore ba teng bana ba tla bloka tsela tsa o lwana ka hara kgotlo hobane di ba hlotse ka hara kgotlo. Davida o fihla mona, the grown up man ba tsejang e le diqhobane tsa ntwa, bo Saule ba neng ba tshepetswe dintwa tsena di ba hlotse, ba eme mona kgohlong ba nyediswa
ka hara kgohlo lebitso la Modimo le mekwa ba ntse ba mametse. Dafita a re it's enough, nkeke ka ema lebitso leo ke tsebang mesebetsi ya lona e iketseditseng ke a di hlobola diaparo tsena tseo re reng ka tsa kereke ke a di imela mme re apara Modimo. Ke batla hore semona le wena o ikgopotse hore ka hara maemo ana ao leng ka hara ona ho na le maemo ao lokelang hore le wena o re ke a di hlobola ke apara Modimo. Ka hara maemo ao leng ka hara ona o re le wena le ha bophelo o se bo sa dumele maemong a kereke ho na le nako eo ke lokelang hore ke lebale ka seo ke se apereng. Polonaya se aparo se bewa mahendri na la bala bina se pela hore ka hara kgohlo ena ya Modimo a le kenang ka hara yona re inkele sefapano mahendri na kajeno lena re lebetse sefapano sena hobane botho le nama di kene ka hara rona re tseba ho pitreya yona kereke ena eo Modimo a ileng a re fa yona ka lerato. Re tseba ho ba sera sa yona kerekena eo Modimo a neng a re etsetsa yona hore re rapele ka hara yona. Dafita o se bona o re nkeke ka ema fela lebitso lena le nyediswa, nkeke ka ema fela ho rohakwa Modimo eo ke tsebang mo a ntshitseng teng tseo a nketseditseng tsona. Ke kopa 2025 se ka emela morao wa phutha matsoho le ha o lemoha hore kereke ya Morena Jesu ya rohakwa a ho masole ntwa ya lwana le lona jalo ka ditho tsa mekgatlo tshepetse the front line ya kereke o re lwane ska lwanela magele ska lwanela momoruti magele lwanela kereke ya Morena Jesu ho sa lebekekang magele ka hata kosini a tsamaya le tlo sala le kerekena ha ba le pele seaparo le seaparo tse o bona ke lefatshe le tla sita o ema le balo le palo tsa batho ba le kereke ha ba le petse seaparo bakeng sa fashion ya o bona ga le tswakara kereke le tla bula le morao ha kereke wa. Amen. Kapita or enough it's enough. Kereke le lebitso la Morena le keke la nyediswa ke ntse ke eme ke shebeletse ke thapelo ya ka para pasna selemong se gore re be mamoruti le bomme re be le bontate re be le batjha ba tsebang le tlotsi maobane ka jeno ka sa a idule le morena